140 daripada kitab Al-Hikam li Ibn Athaillah Sakandari. Qala radhiyallahu anhu, law asyraqa nurul yaqin la ra'aita al-akhirata aqrab min an tarhala ilaiha wa la ra'aita mahasin ad-dunya qad dhaharat kisfatul fana'i 'alaiha. Jika terbit cahaya keyakinan, maka kamu akan melihat akhirat lebih dekat, lebih hampir daripada kamu mendatanginya. Dan kamu akan melihat keindahan-keindahan keduniaan nampak jelas di hadapan kamu, pakaian kesirnaan dan kebinasaannya. Kalau nampak, kalau cahaya keyakinan dilihat atau nampak cahaya keyakinan di dalam dada, maka akan melihat akhirat lebih dekat daripada nak pergi. Dan akan melihat dunia yang indah ini seakan-akan dipakaikan dengan pakaian kesirnaan dan ketiadaan. Yani akan nampak ketiadaan pada dunia yang indah ini. Semuanya bergantung kepada nurul yaqin, cahaya keyakinan. Ada beberapa hal yang Nabi mengajarkan kepada kita untuk meminta kepada Allah, di antaranya adalah meminta keyakinan. Katanya, mintalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala al-afiyah, afiyah perlindungan, karena permintaan yang paling besar kepada Allah selepas minta yakin itu minta afiyah. Yani yang pertama sekali kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala adalah keyakinan. Apa itu yakin? Yakin ini punca daripada kesempurnaan iman, itu namanya yakin. Kalau iman itu ada peringkatnya, yang tertinggi sekali itu adalah keyakinan. Apa arti keyakinan? Arti keyakinan mempercayai firman Allah tanpa ada keraguan. Arti keyakinan apa yang gaib daripada berita-berita dalam Quran dan juga dalam hadis, gaib daripada mata, gaib daripada kesan untuk disentuh, tapi ia lebih nyata daripada yang nyata. Apa yang saya nampak di hadapan saya ini, tiang dan ramainya jemaah, pada keyakinan yang tidak nampak, syurga, neraka, sirat, hari kiamat, lebih jelas berbandingkan mata saya melihat apa yang ada di hadapan ini. Itu keyakinan. Yang gaib nampak jelas. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim dibagikan keyakinan ini kepada 3 bahagian. Ilmul yakin, ainul yakin, dan juga hakul yakin. Kita bahaskan itu kemudian. Tapi nak melihat ingin memahami kata-kata yang disebutkan pada oleh Ibn Athaillah dalam beberapa ungkapan hadis. Katanya, inna nura, baginda Rasulullah bersabda, inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa ansyarah. Cahaya keyakinan kalau diberi oleh Allah dalam dada, dalam hati seseorang, dada ini menjadi lapang dan bercahaya. Infataha, terbuka, wansyaraha, menjadi lapang, bercahaya. Ingin tahu apa maksudnya lapang dan bercahaya pada dada, pada hati ini? Apa maksudnya cahaya? Ada lilin ke, ada lampu ke, atau macam mana? Qil, ya Rasulullah, apa maksudnya dada itu jadi lapang? Katanya, apa tanda-tandanya? Katanya, at-tajafi an daril ghurur. Menjauhkan diri daripada dunia yang menipu. Wal inabatu ila daril khulud. Cenderung suka kepada rumah yang kekal, akhirat. Wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulih. Bersiap sedia datangnya kematian sebelum kematian itu tiba. Ready anytime. Kalau malaikat mau datang kepada saya atau kepada orang-orang yang ahli yakin ini mengatakan, saya akan ambil nyawa kamu. Please, tafadhal.
Faham dong? Ada orang begitu. Dulu ada orang kan, ada orang dia dia pergi ke Ka'bah, pergi ke Mekah. Kemudian tempat yang paling berkat untuk orang meninggal dunia itu di Mekah ataupun di Madinah. Yakni ada sebab untuk mendapatkan keberkatan. Maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kalaupun engkau akan cabut nyawa aku di satu tempat, cabutlah nyawa aku di Mekah. Tapi jangan sekarang. Masih bergantung kepada yang lain lagi. Walaupun sudah di Mekah dah depan Ka'bah. Tapi orang yang yakin, anytime. Dia sudah ready. Wasiatnya sudah siap, siapan untuk jumpa dengan Allah sudah siap, untuk dia berada di mana, mau meninggal di laut, mau di atas udara, mau di atas kereta, mau di mana. Dia tahu tempatnya, mau mati di laut, mau mati di udara, mau mati di mana, alamnya tetap alam barzakh, bukan alam udara, bukan alam laut, bukan alam apa. Ada orang yang dia punya keyakinan atau diberi keyakinan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu? Bagi kam? Salah sedagaik. Nah, di antara ungkapan orang-orang yang diberi yakin oleh Allah Subhanahu wa taala, dua sahabat Nabi yang bercerita. Katanya begini, yang pertama adalah seorang bernama Harithah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya oleh Rasulullah, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Katanya, "Asbahtu mu'minan billah, haqqan." Bagaimana keadaanmu pagi ini, wahai Harithah? Katanya, wahai Rasulullah, saya berada dalam keadaan sebagai seorang beriman yang sempurna. Saya punya keyakinan sudah full, mantap dah. Kata baginda Rasulullah, apa buktinya? Kalau kamu mengatakan kamu ini beriman dengan sebenar-benar iman, apa tandanya? Karena setiap sesuatu pengakuan itu ada tanda, tidak cukup dengan hanya mengaku. Apa tandanya kamu beriman? Maka dijelaskan, ini ungkapan orang yang diberi yakin oleh Allah. Katanya, azafat nafsi anid dunya. Saya ini sudah tak ada lagi kecenderungan untuk keduniaan atau tertipu dengan keindahan keduniaan. Bukan dia menjauhkan diri dunia, dia bertugas sebagai seorang suami, sebagai seorang anak, sebagai seorang ayah, semuanya dijalankan. Tapi untuk tertipu dengan keduniaan tidak. Untuk menjadi fokus keduniaan tidak. Azawat nafsi anad dunya. Fa ashartu laili. Saya habiskan malam saya dengan ibadah. Wa adma'tu nahari. Saya jadikan siang saya berpuasa. Fa ka'anni bi arsyir rahmani bariza. Seakan-akan saya ini melihat arasy-Nya Allah nampak jelas di hadapan mata saya. Arasy Allah ini alam semesta kalau dibandingkan dengan arasy-Nya Allah umpama satu butir pasir di padang pasir. Kecilnya. Bukan bumi, ini alam semesta ini yang cakrawala ini. Dibandingkan dengan arasy-Nya Allah, kecilnya. Katanya saya melihat arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala bariza nampak di hadapan saya. Daripada mana dia boleh tahu arasy-Nya Allah? Quran cerita. Wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah. Ada 8 malaikat bawa arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Kata Abu Harithah, saya nampak arasy-Nya Allah depan mata saya. Bukan dengan mata ini. Ada nampak orang-orang yang ada, tapi dengan mata keyakinan. Kemudian, wa ka'anni anzuru ila ahlil jannah tazawarun. Saya melihat seakan-akan orang-orang dalam syurga sedang menziarahi. Syurga belum ada penghuni, tapi Quran bercerita sifat-sifat penghuni syurga. Sifat-sifat tuh yang ada dalam Quran, yang diceritakan tentang syurga, walaupun belum ada penghuni, seakan-akan dah jadi, sudah wujud. Faka'anni anzuru ila arsyir rahmani bariza, wa ka'anni anzuru ila ahlil jannah tazawarun, wa ka'anni anzuru ila ahlin nari yata'awawna fiha. Seakan-akan saya melihat penghuni neraka sedang menjerit kesakitan dan menderita. Neraka pun juga belum ada penghuninya, tapi kisah penghuni neraka ada dalam Quran, diceritakan oleh Nabi SAW. Maka skrip yang ada dalam Quran tentang surga dan neraka yang belum berpenghuni sekarang, tapi skripnya dalam Quran ada penghuninya. Maka perkara yang belum terjadi akan terjadi,
bagi orang yang punya keyakinan itu sudah terjadi. Ini orang yang diberi keyakinan. Faham tuh? Ada berkenaan dengan siapa namanya? Harithah. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, Absarta falzam abdun nawwarallahu al-imana fi qalbihi. Engkau sudah mengetahui, lazimilah keadaanmu seperti ini. Sesungguhnya engkau telah diberi cahaya keyakinan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam dada kamu. Wallahu taala alam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesempurnaan dalam iman, dalam keyakinan, ilmul yaqin wa ainul yaqin wa haqqul yaqin, sehingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yakin, sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah sehingga datang kepada kamu al-yaqin, yakni di sini keyakinan kematian, yakni keyakinan akan datangnya kematian dan keyakinan akan hari perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Beza orang berjumpa dengan Allah dalam keadaan keyakinan atau sebaliknya. Razaqanallahu wa iyyakum kamalan imani wal yaqin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.